Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut, uanga ateqarpunga Dagmar, ullumikkut leopardi sanassuavut, siulleq qalipaat sukkulaajusaq qaamasoq imaluunniit imatut qalipaatilik atorsinnaavat. Uanga una kukinut qalipaatiga akimut ersikannermat qalleqattaarpara, kukima qalipaataa nuisajunnaarnissaata tungaanut. Aappassaani qallerpara, aamma piumagussi, nuuinnaanut ikkussinnaavarsi, soorlu assinik takusaareernikuugissi. Taava imatut isikkoqassapput. Taamaasereeruit sukkulaajusaq atorsinnaavat. Imaluunniit sukkulaajusaq aappalunnerusoq, uanga una nillernerusoq atorpara. Taava qanorluunniit toortaasinnaavutit leopardi aalajangersimaqqinnaartumik toorneqannginnamik. Taava pappiarannguamik tiguseriarlutit qernertut kuissuat. Kukkaajaamillu sinaatungaa toortarlugit qalipallugit. Uani silinaartaqattaarpara videoliuuserlunga immiussigama eqarnalaartorujussuugama, kisianni illit namminiileriaruit, saannerusumik kusanarnerusumik suliarisinnaavatit. Aallaqqaammut toortukkatit tamaasa sinaatungilersulaariarlutit assigiittariaqanngillat tamarmik. Taava naammassigukkit, amigaateqarfianni nammineerlutit qernertuinnaq atorlugu, milai ilasinnaavatit nammineerlutit milaqartarmata aamma. Soorlu uani takusinnaavat milalersulaalerpara amigarfigisai ilaqqilaarlugit. Tassalu taama suliarisarput, ajornanngitsunnguupput, qujanaq isiginnaaravit, takuss, bye.